¿Sabías que puedes hacer videoportero tu timbre Ajax Doorbell? Este kit de Ajax te permite la apertura remota de puertas directamente desde la aplicación. Solo tienes que añadirle el relé inalámbrico para tener una gestión segura de los accesos a tu casa. Combina videollamada en tiempo real, detección de movimiento, visión nocturna avanzada y un control completo desde la aplicación. Además, su instalación es muy sencilla y te permite programar escenarios automáticos. Consíguelo en la tienda inteligente.es.